Borok kaisa. Ai, siphi baphi kai tong jata. Do, do, di kok sar. Suta mungsa se ang ba. Man. Do, rinai, rinai, rinai. Moti, moti si do join de. Ani kagoj, moti, moti do join de. Hati himo, himo. Je wngkhana apa nung kagoj. Oi, ko, tas kumo. Hingke abono. Photo ta bang narwk tongo, hamjagwi. Asuk de, asuk de, asuk de. Tonga de ang phunukha. Asuk ang hamjak sukha. Bising. Ang twi tongo. Hamjagwi. Ang puila beton mamani. Enga rang no dependent phaio. Nwng haino tei khoroksa. Engko. Ang mui kwrwi hwnwi aro mai chaio. Engke. Engko. Chibo khoroksa tei khoroksa tong nwng haino. Bono ordek kabo kheno ordek rina phaikha ta. Hingke no obo rang narwkdi he. Hingke obo bai nwng ko bithoro chakra di busa da. Ha? Or bithoro chakra di, hingke te o nok rok chwng sana di phai na. Do. Bisi ta le di. Dadi, dadi, dadi di phai na. Dadi sana di phai chwng. Oro siko songwi chai ma tong su. Oh, thik ase, sana di phai chwng. Do. Na nang liya. Puilano chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Chwng tini nugwi mankha na, chini yong bwrwi. Bo tini chini Ramchandraghat constituency ni bisingo khopjak Marehaduk ADC village committee ni bisingo ward number 1 ni 2. Election period o ang o amchaio jephuru election campaign o phaikha, aphuru ang chini yong bwrwi malaikha. Nugwi mankha norok bini nok rok belai kheno hamthaiya. Phiyaba o nok hamthai phano bini APL card wngjak. Ang belai uanakha. Borok dino mwkhwtwng mothangni mothang phalai borok chalai jao. Boni bwsabo kwrwi, bwsaibo kwrwi. Phiyaba ang obono uansugwi thangkha aphuru no. Jephuru puila ang ani haba nogo habwi ang ani puila salary manano, ang o salary no ani yong bwrwi no riphainani ang bwkha chongwi thangmani tongo. Wngwi tini ang puila salary mamano ang tini chini yong bwrwi no riya hwnwi tini phungo phaikha. Hingke omo haino tei khoroksa tongo chini, tei khoroksa chini bukhukjwk. Bobo omo haino chukjaya ja tei kisa kami o ang oboni yagulo bono bo malaina thangwi tongo. Puilano chini koktwma thumnaino belai kheno hambai. Tini o jorao ang tini ani amchaini Dokhin Podobil ADC Village Committee bising khopjak chini Khengra kamio khoroksa chini yong bwrwi chukjakya, bini nogo bini bwsaibo kwrwi tei bini bwsala chwlarokbo kwrwi. Bo khoroksa randijwk chukjakya, ang jephuru election campaign o phaiphuru ang bai malai langkha. Tei bini nokhungo ang check khainai mani bini kagoj rok bo APL, bini ration card bo APL, tei bini manthai sokthai rok bo kunu manjaya ni bagwi bo belai odomo khlaijak. Aphuru bono ang naisigwi ani bwkha chongwi thangmani tongo, ang bono chubanani hinwi. Tei bono ang nok tang rwnai, tei bini APL no bo BPL khlainani bagwi ang chini je twi dul tongnai o barjan twi tongnai no bo ang request khlainai. Tei ang puila salary mamani o haba nogo habwi o salary no ang bono rinai hinwi ang bwkha chongwi thangmani tongo. Tei tini ang bono phai o salary no ang bono yaphar phaikha ani salary no. Tei oboni yagulo tei khoroksa chini chibukhoro khoroksa tei same no bo haino randijwk bini bwsa bwtwi kebo kwrwi bo saichung no mwkhwtwng phal chajao bini bo same no bini bo ration card APL. Bono nugwi ang belai uanakha. Bono bo jephuru kok sakha, bini nukhungni kok rok khwnakha, bini jwngjalni kok rok khwnakha. Ang belai no kha sakha. Omo hai borok tabuk chwng jwngjalno kwlwgwi tongkho, phiyaba borok naikolnai kebo kwrwi. Phiyaba ang abo bwkha chongwi thangmani tongo. Jephuru ang chugano, omo hai borok gano ang bwchawani hinwi. Hingkhe tini omo hai kheno ani puila salary mamani, borokno ang je mamano half half khlai tini borokno rinai hinwi ongkhormani. Hambai.